이에 예수의 이름이 드러난지라 헤롯 왕이 듣고 이르되 이는 세례 요한이 죽은 자 가운데서 살아났도다. 그러므로 이런 능력이 속에서 일어나느니라 하고, 어떤 이는 그가 엘리야라 하고 또 어떤 이는 그가 선지자니 옛 선지자 중에 하나와 같다 하되, 헤롯이 듣고 이르되 내가 목벤 요한 그가 살아났다 하더라. 아멘. 한국에는 이러한 속담이 있습니다. В Корее есть такая пословица. 호랑이는 죽어서 가죽을 남기고 사람은 죽어서 이름을 남긴다라는 속담이 있습니다. Тигр по смерти оставляет шкуру свою, а человек по смерти оставляет свое имя. 호랑이는 죽은 후에 그 가죽이 남아 사람에게 귀중한 물질적 가치를 남긴다는 것입니다. То есть это говорится, что после смерти тигр оставляет свою шкуру, а шкура дорогая для людей. 한국에는 예전에 호랑이가 많았다고 합니다. Говорят, что раньше в Корее много было этих тигров. 그래서 일제 강점기에 일본 사람들이 산에서 호랑이 사냥을 했었습니다. И во время японской оккупации они охотились за тиграми. 군대를 동원해갖고 막 잡기도 했습니다. Даже они именно демобилизировали армию, они самоубивали тигров. 호랑이 가죽이 너무나도 귀하기 때문에 호랑이를 죽여 가죽을 얻기 위해 사냥한 것입니다. Потому что шкура тигра очень дорогая, и чтобы приобрести эту шкуру, они убивали тигров. 반면에 사람은 죽은 후에 물질적인 가치가 아닌 자신의 이름, 즉 명예와 업적을 남깁니다. С другой стороны, человек по смерти не оставляет шкуру свою, а имя свое и честь свою. 이는 사람이 살아있는 동안 어떤 삶을 살았는가가 중요하다는 것을 강조합니다. Это подчеркивается на то, что при жизни для человека очень важно его образ жизни. 사람은 물질적인 것보다도 그 사람이 어떠한 사람으로 기억되는지가 더 중요하다는 것입니다. Важнее не помнить человека в материальном отношении, а каков он был в жизни. 그래서 사람이 죽은 후에도 그를 기리고 추모합니다. И поэтому после смерти мы вспоминаем этого человека и мы хвалим того человека. 그 사람이 어떤 삶을 살았는가 기록하고 그의 삶을 닮아가려고도 애씁니다. Записывать образ жизни этого человека и старается походить на этого человека. 이 속담은 사람에게 물질적 가치보다 명예와 업적, 그리고 사람에게 좋은 영향을 끼치는 삶이 중요함을 강조합니다. И вот эта пословица говорит, что для человека не важно материальное состояние. Самое важное, каким образом он прожил земную жизнь и что он оставил нам потомством своим. 사람은 결국 죽어서도 자신이 남긴 행위와 업적으로 기억되기 때문에 좋은 이름을 남기기 위해 노력해야 한다라는 교훈을 줍니다. По-другому учит нас, что для человека очень важно даже после смертной жизни. Он должен оставлять имя свое, чтобы мы вспоминали о нем, чем материальное состояние того человека. 그의 삶을 잘 살으면 후대 사람들도 그를 존중하고 예를 갖춥니다. Если он хорошо прожил земную жизнь, потомство, и еще потомство будут уважать его. 하지만 그가 삶을 엉망으로 살았으면 예도 갖추지 않습니다. А если он жил безобразно земную жизнь, то честь не дают такому человеку. 그렇다면 예수 그리스도를 믿고 따르는 우리 그리스도인들은, 예수 그리스도를 믿고 따르는 예수님의 제자들은 어떠한 삶을 살아야 합니까? Тогда христиане, ученики Иисуса, которые следуют за Иисусом Христом, какой образ жизни должны вести на этой земле? 오늘 본문을 통해 살펴보도록 하겠습니다. Давайте рассмотрим через сегодняшний текст. 14절 말씀입니다. 14 стих. 우리 함께 읽겠습니다. Вместе будем читать. 이에 예수의 이름이 드러난지라 헤롯 왕이 듣고 이르되 이는 세례 요한이 죽은 자 가운데서 살아났도다. 그러므로 이런 능력이 그 속에서 일어나느니라 하고, 14절에 보면 이에 예수의 이름이 드러났다라고 말씀합니다. Здесь написано, что имя его стало гласно. 예수의 이름이 알려지게 되었다라는 것입니다. По-другому говорится, что имя Иисуса стало известным. 어떻게 해서 알려졌습니까? А как же могли они так известить имя Иисуса? 여러분, 지난주에 우리가 말씀을 본 것, 제자들이 예수님에 의해서 파송되었습니다. В прошлое воскресенье мы рассмотрели о том, что ученики были посланы Иисусом Христом. 예수님께서는 12제자들을 둘씩 짝지어서 나가서 하나님 나라의 복음을 선포하라고 했습니다.
Иисус именно по 2 человека из 12 учеников отправил, чтобы они именно провозглашали о Царстве Божьем. 귀신을 내쫓으라고 권능도 주었습니다. И дал силу, что они могли изгнать бесов. 병든 자를 고치는 능력을 И 주셨습니다. дал силу исцелять больных людей. 그래서 제자들이 둘씩 나가서 복음을 전하고 예수의 이름을 드러나게 한 И 것입니다. таким образом ученики по 2 человека, они пошли и благовествовали, и еще провозглашали имя Иисуса. 제자들 보내기 전에 사실 예수님의 이름은 이미 알려져 있었습니다. Конечно, до этой отправки людям было известно имя Иисуса. 3년 가까이 예수님은 많은 이적들을 행했습니다. Около 3 лет Иисус проявил много чудес и знамений. 그걸로 인하여 예수님의 이름이 이미 알려져 있었습니다. Из-за этого знамения многим людям стало известно имя Иисус. 그런데 둘씩 제자들을 동시다발적으로 보내서 예수의 능력이 나타나니까 그 이름이 더욱더 드러난 것입니다. И потом по 2 человека отправили одновременно, стали провозглашать имя Иисуса, тем и более имя Иисуса стало известным всем людям. 그들이 활동했던 지역에 예수의 이름으로 선포하고 예수의 이름으로 병든 자를 고치고 예수의 이름으로 귀신을 내쫓았던 것입니다. То есть в местах, куда были отправлены, они провозглашали имя Иисуса Христа, именем Иисуса изгоняли бесов, именем Иисуса исцеляли больных людей. 그랬더니 제자들이 예수의 이름으로 귀신을 내쫓으다 도망가 버린 것입니다. А вот когда ученики именем Иисуса изгоняли бесов, бесы бежали от них. 예수의 이름으로 제자들이 병든 자를 고친 것입니다. Ученики именем Иисуса исцеляли больных людей. 많은 사람들이 도대체 예수가 누구냐 하며 난리가 난 것입니다. Многие люди стали интересоваться, кто это такой Иисус. 이 역사 가운데 예수의 이름이 중심이었습니다. То есть в этих деяниях именно в центре было имя Иисуса. 예수의 이름이 드러났다는 것은 제자들의 선포와 이적 중심에 예수님이 증거가 되었다는 것입니다. То, что Иисус стал известным во всех деяниях учеников, это говорится, что они провозглашали имя Иисуса, именем Иисуса они проявляли знамения и чудеса. 여러분, 여기서 우리가 주목해야 할 것은 이 말씀입니다. Здесь мы должны внимание обратить на это слово. 예수님의 제자들이 자기의 이름을 드러낸 것이 아니라 예수의 이름을 드러냈다는 것입니다. Ученики не свое имя показывали людям, а именно они провозглашали имя Иисуса. 자기의 이름을 드러내기 위해서 예수의 이름을 이용한 것이 아닙니다. То есть, чтобы показать себя, они не воспользовали имя Иисуса. 예수의 이름을 드러내기 위해서 자신의 이름을 감추었습니다. Чтобы провозглашать Иисуса, они свое имя скрывали. 자신의 이름은 중요하지 않습니다. Почему? Потому что мое имя не имеет важного значения. 그러나 세상의 이단이나 사이비들은 자신의 이름을 드날리기로 자기의 이름을 드러냅니다. А в ересях и псевдорелигии они стараются свое имя провозглашать. 이단과 사이비들은 처음엔 예수의 이름으로 능력을 행할 때 놀랬을 것입니다. Конечно, эти ереси и псевдорелигии, когда другие люди провозглашали имя Иисуса, они были удивлены, что проявляются такие чудеса. 예수의 이름에 능력이 있기 때문에 귀신들은 떠나가고 병든 자는 고쳐진 것입니다. В самом имени Иисуса есть сила, поэтому бесы отходили, то есть прогоняли бесов, и больные исцелялись. 사람에게 능력이 있는 게 아닙니다. Запомните, что не у человека есть эта сила. 그러나 이단과 사이비들은 그렇게 행함으로 자신의 이름이 드날리는 것을 좋아했습니다. А ереси и псевдорелигиозные люди, они любят, чтобы себя показывать, чтобы их именно возвысили. 지금 이 사할린에도 이단들이 있다라는 얘기를 들었습니다. Я слышу, и на Сахалине действуют ереси. 신천지가 그러합니다. Это есть новая земля и новое небо. 그리고 구원파들이 그러합니다. И еще спасатели тоже являются ересью. 그리고 통일교라고 하는 그런 가정평화교회도 그렇습니다. И еще есть религия, называемая единение, тоже ересь. 처음에는 예수의 이름으로 시작했지만 나중에는 자기의 영광으로
이단과 사이비가 된 것입니다. Вначале они начали именно именем Иисуса Христа, потом стали себя возвышать и становятся ересью и псевдорелигией. 그러한 자들은 사탄의 밥입니다. А эти люди являются именно пищей для сатаны. 사탄의 먹이입니다. Это есть именно корм для сатаны. 사탄에게 쓰임받는 것이지 하나님에게 쓰임받는 것이 아닙니다. Этих людей сатана пользуется, не Бог пользует их. 예수님의 제자들은 자기를 위한 사역이 아니라 하나님의 영광을 위해서 사역하는 자들입니다. А ученики Иисуса, они не для славы именно благовествовали, а для славы Божьей. 하나님의 제자들은, 주님의 제자들은 자기의 이름이 드러나지 않는다 하여 서운하지 않습니다. И ученики Иисуса, ученики Божьи, никогда не будут обижаться за то, что их имена не выявляются. 그렇게 충성된 자들은 주님께서 올리고 높이십니다. И так верных служителей Господь будет признаваться, Господь возвысит их. 그때까지 겸손하게 주님의 영광을 위해서 살아가는 자들이 주님의 제자인 것입니다. И те, которые ожидают возвышения от Господа и будут именно терпеливо ждать и возвышать имя Господа, таких людей Господь воспользует своими слугами. 그래서 교회에서 사역하는 것은 오른손이 하는 것을 왼손이 모르게 하라고 말하고 И 있습니다. поэтому говорится, когда служишь в церкви, делай то, что левая рука не знает, что делает правая рука. 하나님의 나라와 교회를 위해서 헌신하는 것을 나 이렇게 헌신했다고 막 자랑하는 것이 아닙니다. И для Царства Небесного, для Господа, никогда не должны возгордиться, что я это сделал. 하나님의 나라와 교회를 위해서 오른손이 해도 이 왼손이 누가 했는지 모르게끔 조용히 겸손히 행하라는 것입니다. Тихо и смиренно должны делать для Царства Небесного и для Господа, что левая рука даже не знает, что сделала правая рука. 사람들은 누가 했다더라 하면서 막 그 사람을 높입니다. Люди обычно именно говорят, кто это сделал, и начинают возвышать того человека, который сделал это дело. 그런 얘기를 들으면 누구나 다 좋습니다. Конечно, приятно, когда тебя именно хвалят. 저도 좋아합니다. Я тоже люблю, когда меня хвалят. 그런데 그렇게 되면 사탄의 밥이 될 수 있고 교만해질 수 있습니다. А если так будет, мы можем вполне стать пищей, добычей для сатаны. 그래서 오른손이 하는 것을 왼손도 모르게 조용히 하라고 하는 것입니다. И поэтому говорится, тихо все делайте, чтобы левая рука не знала, что сделала правая рука. Скромно ведите себя. 자신의 이름이 드러나지 않아도 그것을 서운해하지 않는 것입니다. Даже если тебя не будут хвалить, из-за этого мы не обижаемся. 그렇게 겸손히 사역하는 자를 하나님이 오래도록 사용하십니다. Который так смиренно служит Господу, Господь будет сам воспользовать долгое время. 어떤 사람은 한 번 하나님 앞에 사용되고는 그 평생을 하나님 앞에 사용되지 않습니다. Бывает, что один раз Господь сам его употреблял, а потом больше не употребляет. 그는 스스로 착각합니다. Он сам себя именно ошибается. 예수의 이름으로 이용만 하고 자기의 이득만을 취하는 자입니다. Этот человек только имя Иисуса пользует для своей славы, чтобы возвысить свое имя. 겸손히 하나님을 섬기며 그렇게 하나님만을 영광 돌리는 주님의 제자들이 되기를 소원합니다. И желаю, чтобы вы стали учениками смиренными, которые только возвышали Господа, о себе забудьте. 우리는 모든 영광을 하나님께 돌리며 주 예수의 이름을 드러내는 제자들이 되기를 소원합니다. Мы желаем, чтобы все стали учениками, которые возвышают только имя Господа, имя нашего Бога. 그리하여 평생토록 우리 주님과 동행하는 주님의 제자들이 다 되시기를 소원합니다. И желаю, чтобы вы стали учениками, которые всю жизнь можете сопутствовать с нашим Господом и с Богом. 아멘. 제자들의 첫 번째 사역은 매우 성공적이었습니다. Первое именно действие учеников было очень удачным. 그래서 12제자들을 통해 예수님의 사역이 확장되다 헤롯이 이 사실을 듣게 됩니다. И когда через 12 учеников об Иисусе Христе стало распространяться, Ирод встревожился. 제자들은 예수의 이름을 드러내는 삶을 살아야 합니다. Ученики всегда должны провозглашать имя Иисуса, показать Его имя. 저만 예수님의 제자가 아닙니다. Запомните, что не только я ученик Иисуса.
예수님을 믿고 따르는 모든 사람들이 예수님의 제자인 줄 믿습니다. Я верю, что все верующие в Иисуса, следующие за Иисусом, являются учениками Иисуса. 우리 모두 예수의 이름을 드러내는 삶을 살아가시기를 소원합니다. Желаю, чтобы в жизни всегда жили ради имени нашего Господа. 그럴 때 우리의 이름이 하나님 나라에 새겨질 줄 믿습니다. Я верю, тогда наши имена будут записаны в Царстве Божьем. 오늘날 우리도 우리의 삶의 자리에 예수님의 이름이 드러나기를 소원합니다. Мы желаем, чтобы на месте нашей жизни всегда именно проявилось имя Иисуса. 우리가 말하고 행동하는 모든 삶의 자리에 나를 통해 예수님의 이름이 드러나기를 소원합니다. Во всех сферах моей жизни, в моей речи, в моем поведении мы могли именно провозглашать имя Иисуса. 내가 말하고 행동하는 모든 삶에서 예수의 이름이 증거되기를 소원합니다. Желаю, чтобы в моих речах, в моих поведениях мы могли свидетельствовать имя Иисуса. 가족들을 만나도 따뜻하게 대하고 그리고 그들이 좋아하는 칭찬도 해주면서 그러한 말과 행동으로 예수님이 드러나기를 소원합니다. Когда встречаетесь со своей семьей, всегда относитесь к ним именно с теплотою. Добрые слова говорите, чтобы через мое поведение мы могли показать нашего Господа Иисуса. 아멘. 아멘. 15절에서 16절 말씀을 보겠습니다. С 15-16 стихи. 15절에서 16절 말씀 같이 읽겠습니다. Вместе. Другие говорили, это Илья. 어떤 이는 그가 А иные говорили, 엘리야라고 это 어떤 이는 пророк. 그가 Или как один 선지자니 из пророков. 옛 선지자 Или 중에 же, 하나와 услышав, 같다 сказать, 하되 это 헤롯은 я, 듣고 которого 이르되 я обезглавил. 내가 Он 목된 воскрес 자가 из 그가 мертвых. 살아났다. 여러분 예수의 이름이 드러나자 많은 사람들이 예수를 예수로 이해하지 않습니다. Когда было именно показано имя Иисуса, люди многие не принимали Иисуса своим спасителем. 예수를 세 가지로 이해했습니다. Об Иисусе были три вида реакции. 첫 번째는 세례 요한이 다시 살아났다라는 것입니다. Первая реакция, что Иоанн Креститель, он воскрес. 두 번째는 엘리야가 임했다라고 생각했습니다. А вторая реакция, они говорили, что Илья пришел. 세 번째는 어느 선지자 중에 하나다라고 말합니다. Третья именно категория людей, они говорят, что это один из пророков. 먼저 헤롯은 자신이 죽인 세례 요한이 되살아났다고 이해한 것입니다. Прежде всего, Ирод подумал, что именно Иоанн Креститель, которого обезглавил, он воскрес. 헤롯은 죄가 없는 세례 요한을 죽였습니다. Царь Ирод убил именно безвинного Иоанна Крестителя. 그를 목을 뱉는데 그가 살아나서 지금 여기저기서 제자들이 그 이름을 증거하고 있다라고 말합니다. Он говорит, я обезглавил его, он воскрес, и ученики везде именно свидетельствуют о нем. 두 번째 예수님을 엘리야로 이해했다는 것은 구약성경 말라기에 등장하는 말을 기억합니다. А вторая категория людей, которые говорят, что это Илья появился, это говорится слова Ветхого Завета в Малахии написано. 말라기 4장 5절 6절 말씀을 한번 보겠습니다. Книга Малахии, 4, 5 по 6 стихах. 5절 6절 말씀 읽겠습니다. Давайте все вместе. Вот я пошлю к вам Илью, пророка, пред наступлением дня Господня великого и страшного. И он обратит сердца отцов к детям и сердца детей к отцам, чтобы я пришед не поразил землю проклятием. 여러분 구약 우리 열왕기하 말씀을 묵상하고 있습니다. Мы сейчас размышляем книгу 4 царства. 열왕기하 말씀에 보면 엘리야가 죽지 않고 하늘로 올라갔습니다. 4 царство говорится, что Илья, не видя смерти, он вознесся на небеса. 그런데 죽지 않고 올라간 엘리야가 말세 때 다시금 올 것이다라고 말라기에서 예언한 것입니다. Именно в книге Малахии пророчествуется, что Илья, который, не видя смерти, вознесся, он вознесся снова, он придет на эту землю. 그래서 이스라엘 민족 가운데 엘리야가 언제든지 돌아올 것이다라고 생각했습니다. И поэтому израильтяне думают, что когда-нибудь Илья все равно вернется к ним. 특별히 엘리야가 오면 아버지의 마음을 자녀에게 그 마음을 돌이키게 하고 서로 헤어지고 서로 남남이 되었는데 그 마음을 이어주는 선지자 역할을 할 것이다라고 예언했습니다. Пророчествовано было, когда Илья придет, он обратит сердца отцов к детям, сердца детей к отцу. То есть они в недружеском отношении было между родителем и детьми.
아버지와 아들이 서로 싸워가지고 서로 등을 돌리고 있는 것입니다. То есть отец с детьми поругался, и они ненавидели друг друга, спиной стояли. 근데 이들 사이에 회개하게 해서 마음을 돌이키게 해서 하나 되게 한다라는 것입니다. Сказано, что Илья придет, чтобы приведет их к покаянию и обратит их сердца, они будут именно дружиться. 우리는 이미 말라기에서 예언한 엘리야가 누군지를 알고 있습니다. Мы прекрасно знаем через пророка Илии, кто этот Илья. 회개를 선포하며 회개세를 베풀었던 세례 요한이 바로 엘리야인 것입니다. Именно Ильей является Иоанн Креститель, который провозглашал о покаянии и который крестил. 세례 요한은 예수님의 사역 이전에 약 6개월 먼저 사역했습니다. За 6 месяцев Иисуса уже действовал Иоанн Креститель. 그래서 회개를 선포했습니다. Поэтому он провозглашал о покаянии. 회개하여 아버지의 마음으로 돌이키게 한 것입니다. Он именно приводит к покаянию, чтобы сердца отцов обратились к детям. 그래서 엘리야 선지자, 지금 예수님께서도 회개하라 천국이 가까이 왔다라고 제자를 통해서 선포했습니다. Иисус тоже провозглашал через учеников: покайтесь, ибо приблизилось Царство Божие. 세례 요한과 예수님 모두 회개를 선포했습니다. И что Иоанн Креститель, что Иисус, они все провозглашали о покаянии. 그래서 예수님을 엘리야로 이해한 것입니다. И поэтому они считали Иисуса Ильей. 많은 사람은 세례 요한을 엘리야로 이해하지 못했지만 예수님께서는 세례 요한이 엘리야의 신령과 능력으로 온 인물임을 말씀하고 있습니다. Конечно, многие люди не понимали Илью, но Иисус именно говорил, что сердцем Илии пришел Иоанн Креститель. 여러분, 세 번째 예수님을 어떻게 이해했습니까? А вот третья категория людей, как они понимали об Иисусе? 어떤 이들은 예수님을 선지자로 이해했습니다. Некоторые считали Иисуса пророком. 여기서 말하는 선지자는 신명기 18장 15절 18절에 나타난 선지자입니다. А это пророк, написано в Второзаконии 18 стихе. 한번 같이 읽겠습니다. Вместе давайте. Я воздвигну 내 им 하나님 пророка 여호와께서 из 너희 среды 가운데 내 братьев, 형제 중에서 такого, как 너를 ты, 위하여 и 나와 같은 вложу слова мои 선지자를 в уста его, 일으키니 и он 너희는 будет 내 говорить 말을 им все, 들을지어다. что я повелю. 내가 그들의 형제 중에서 너와 같은 선지자 하나를 그들 위하여 일으키고 내 말을 그 입에 두리니 내가 그에게 명령하는 것을 그가 무리에게 다 말하리라. 아멘. 아멘. 다시 말 읽어요. 여기 보면 나와 같은 선지자 하나를 일으켜서 너희들 가운데 선지자가 말할 때 그 말을 들어라 라고 이야기했습니다. Здесь написано, что я воздвигну им пророка, подобного мне. И когда он будет говорить, слушайте его. 여러분, 예수님은 그 선지자 이상으로 큰 인물입니다. А Иисус превосходит этих пророков. 예수님은 어떤 분이십니까? А Иисус кто он? 여러분은 예수님을 누구로 이해하며 믿고 따르고 있습니까? А вы кем считаете Иисуса? И зачем вы следуете за Иисусом? 예수님은 우리를 죄와 사망으로부터 구원하시기 위해 이 땅에 오신 구원자 그리스도이십니다. Иисус является Спасителем нашим, который пришел в наш мир, чтобы спасти нас, грешников. 아멘. Аминь. 그분은 하나님의 아들이십니다. Он является Сыном Божьим. 아멘. 예수님은 나의 죄를 깨끗하게 해주신 나의 구원자라고 믿고 예수님을 나의 왕, 나의 하나님으로 영접한 자들마다 하나님의 자녀가 되는 저는 권세를 주셨습니다. Верующий, что Иисус является моим Спасителем, который очистил мои грехи и делал меня Божьим чадом, и Его мы именно провозглашаем и верим, и следуем за Ним. 우리를 위해 십자가 박혀 죽으시고 사흘 만에 부활하신 분이십니다. Он умер на кресте, взяв наши грехи, и на третий день воскрес. 이 땅에서 부활을 증거하시고 승천하시 하나님의 우편 보좌에 앉아 계시는 분이십니다. Он является свидетельством о воскресении, вознесся на небеса, сидит в одесную, по правую сторону Отца Небесного. 언젠가 모르지만 그분은 이 땅에 다시 죽은 자와 산 자를 심판하러 오실 재림의 주로 오십니다. Не знаем, когда придет снова Иисус. Он снова придет, чтобы судить грешник и праведников. 아멘. Аминь. 예수님은 세례 요한이 부활한 것이 아닙니다. Не сказано, что Иоанн Креститель воскрес, это Иисус. 엘리야로 이 땅에 오신 분이 아닙니다. Он не пришел Ильей на эту землю. 선지자로 오신 분이 아닙니다. Он не пророком пришел в нашу землю. 그보다 훨씬 크신 분으로 이 땅에 오신 분이십니다. Превосходит всех этих видов, он пришел в наш мир. 우리가 믿는 예수님이 누군지 분명히 알고 믿고 따르는
제자들이 다 되시기를 소원합니다. Желаю, чтобы все стали учениками, которые ясно знают, кто он такой, и могли следовать за Иисусом. 아멘. 그렇다면 헤롯은 예수님의 소문을 듣고 왜 세례 요한이 죽은 자 가운데 다시 살아났다고 그렇게 이해했을까요? Почему Ирод именно так подумал, что он воскрес, Иоанн Креститель воскрес? Почему об Иисусе так подумал? 왜 헤롯은 양심의 가책을 받고 두려움에 떨고 있을까요? Почему царь Ирод находился в угрызении совести, и он боялся и трепетал перед этим сам фактом? 그 이유를 마가복음 6장 17절에서 29절에 설명합니다. Об этом написано от Марка 6 главе, 17 стихе. 네네. 전에 세례 요한이 살아있을 때, 죽었지만 살아있을 때, 세례 요한은 헤롯의 죄를 지적한 적이 있습니다. Когда Ирод во время при жизни Иоанна Крестителя, он указал грехи Ирода. 헤롯은 헤롯 대왕의 7번째 아들입니다. А это был седьмым сыном великого царя 헤롯 안티파스라고 합니다. Ирода, Антифаса. 그는 로마체의 관리자로서 BC 4세기부터 AD 39년까지 갈릴리와 베레아를 다스렸습니다. Он именно был правителем с 4 по 40부터 BC 4년부터 4 AD года 39년까지. до нашей эры по 39 он управлял самый. 그가 약 30년 정도 통치하던 때에 자기의 동생의 아내를 자기의 아내로 빼앗습니다. Когда 30 лет он правлял, он взял жену брата своего. 물론 이혼한 관계지만 그 아내를 자기의 아내, 형제의 아내를 자기의 아내로 삼은 것입니다. Хотя она была в разводе, но все равно он принял жену своего брата своей женой. 여러분 이게 좀 이해가 됩니까? А вам понятно это отношение? 동생의 아내를 마치 내 아내로 데리고 오는 것과 같습니다. Это однозначно, что жену брата он взял свою жену. 형제 아내를 내 아내로 데리고 오는 것과 같습니다. Это однозначно, что жену брата он принял своей женой. 율법은 그것을 죄라고 지적합니다. А закон Божий на это указывает, это грех. 세례 요한은 헤롯을 공개석상에서 그것은 죄라고 헤롯이 죄를 범했다라고 지적합니다. Иоанн Креститель на открытом месте, на общественном месте указал, что Ирод неправильно поступил, он совершил грех. 자기가 통치하는 백성 중에서 자기를 죄인이라고 말하니까 헤롯이 화가 난 겁니다. И вот представьте, что человек, который находится под его управлением, указывает, что он грешник, он, естественно, он рассердился. 하지만 헤롯은 그 말을 들었을 때 그게 맞지 하며 인정은 합니다. Практически Ирод был согласен, когда указал на его поступки, что правильно. 세례 요한의 말에 찔림을 느낍니다. То есть, когда Иоанн Креститель указал его преступление, он чувствовал свою вину. 하지만 거기까지입니다. Но ему страшно было. 그런데 그의 아내로 온 헤로디아는 화가 났습니다. А Иродиана рассердилась, жена его. 자기 죄를 지적한 세례 요한을 죽이고자 했습니다. И Иродиана хотела убить Иоанна Крестителя, который указывал именно на поступки сам Ирода. 헤롯이 그 아내가 세례 요한을 죽이려고 하자 세례 요한을 가둡니다. И вот когда царь Иродиана хотела убить сам Иоанна Крестителя, он заточил его в темницу. 자기 아내를 위해서도 그리고 세례 요한을 위해서도 감옥에 가둡니다. Для своей жены и для Иоанна Крестителя он его заточил в темницу. 그렇게 해서 세례 요한을 죽이지 않게 됩니다. Чтобы спасти от смерти, он так поступил. 여러분 19절과 20절을 한번 보겠습니다. 19-20 все вместе читаем.
헤롯이 세례 요한을 죽이지 않은 내용이 слабясь на него, 같이 읽겠습니다. желала убить его, но не могла. И 헤롯이 боялась. 요한을 없고 요한은 거룩한 사람을 사실 알고 어디 두려워하여 못 보호하며 그의 말을 들을 때 크게 번민하면서도 달갑게 들읍니다. слушала его. 여러분, 그의 말을 그가 죄인이라고 지적할 때 달갑게 들었다라고 말합니다. Написано, когда Иоанн Креститель указал, что он грешник, он с удовольствием слушал его, 하지만 고치지는 않았습니다. но не исправлял свою ошибку. 하지만 세례 요한을 보호했던 것입니다. Но, несмотря на это, он защитил Иоанна Крестителя. 그러던 중에 세례 요한을 죽이려 했던 헤로디아에게 기회가 왔습니다. А вот именно пришла возможность Иродиане убить сам Иоанна Крестителя. 헤롯이 자기 생일날 높은 사람들을 다 불러드립니다. В день рождения он призвал всех этих высокопоставленных лиц. Пригласил. 천부장과 귀인들을 다 불러 잔치합니다. Он именно устроил праздник, пригласил тысяченачальников и всех этих именно знатных людей. 그때 헤로디아의 딸이 많은 하객들 앞에서 춤을 추게 됩니다. И тогда дочь Иродиана, она именно плясала перед этими гостями. 헤롯과 많은 사람들이 기쁘게 합니다. И она угождала многим людям, Ироду и всем гостям. 헤롯은 많은 하객들 앞에서 헤로디아의 딸에게 네가 무엇이든지 나에게 구해라 그럼 내가 너를 위해서 해주겠다라고 말합니다. Царь сказал именно дочери Иродианы, что проси у меня, чего хочешь, и дам тебе. 여기까지만 했으면 좋았을 것입니다. Хорошо было бы, на этом он остановился бы. 그런데 헤롯은 여기서 한 단계 더 가서 말합니다. А Ирод именно дальше стал говорить. 맹세하기를 네가 무엇이든 구하면 나라 절반이라도 너에게 주겠다 말합니다. Дальше Ирод говорит, и клялся ей, чего не попросишь у меня, дам тебе даже до половины моего царства. 사실 그것은 과장된 표현입니다. Это уже чрезмерное выражение. 로마 황제가 헤롯에게 임명한 지역의 통치권입니다. Почему? Потому что он не является подвластником, потому что сам римский император назначил его место владения. 따라서 자기 나라의 반절을 딸에게 준다는 건 불가능합니다. И то, что половину своего государства отдаст дочери, это невозможно. 많은 사람들 앞에서 자기의 통치권을 자랑하기 위한 거만한 태도인 것입니다. Это есть гордость, именно хвалиться перед людьми, что он имеет такую власть. 그런 이야기를 들은 딸아이가 헤로디아에게 엄마 무엇을 구할까요? 라고 묻습니다. И дочка пришла к матери и спрашивает, чего мне попросить? 헤로디아는 기회가 온 것입니다. А для Иродианы пришла возможность. 늘 죽이고 싶었던 세례 요한의 목을 달라고 합니다. Всегда хотела она убить Иоанна Крестителя, и она говорит дочери, проси голову Иоанна Крестителя. 헤로디아의 딸은 그것을 아버지에게 얘기합니다. Об этом дочь Иродиана сказала именно царю Ироду. 그 얘기를 들은 왕은 어떻게 반응합니까? А как реагировал на просьбу именно своей падчерицы? 여러분 26절 말씀 한번 같이 읽겠습니다. 26, давайте. Царь опечалился, но ради клятвы 왕이 воздержавших 심히 근심하나 자기가 맹세한 것과 그 앉은 자들로 인하여 그를 거절할 수 없는지라. 자기가 맹세하며 말했지 않습니까? Потому что он клялся. 자기의 통치권을 자랑하며 말했지 않습니까? Он же хвастает своим владением, он так сказал же ведь. 그 많은 사람들 앞에서 한 말에 대해서 책임을 져야 되는 거 아닙니까? Он должен отвечать за свое выражение, которое высказал перед всеми этими людьми. 그런데 다른 한편으로는 세례 요한을 죽이면 안 되는지라는 마음이 있습니다. С другой стороны, у него была мысль, что нельзя убивать Иоанна Крестителя. 세례 요한은 거룩한 자요. 그리고 그를 두려워했었던 헤롯입니다. Ирод боялся Иоанна Крестителя, и он именно со страхом относился к нему. 헤롯의 마음에 두 가지의 마음이 있습니다. У Ирода были две впечатления или две внимания от Иоанна Крестителя. 세례 요한의 말을 듣고 그를 보호해야겠다는 마음이 있습니다. А когда 세례 요한을 죽이지 않고 보호해야겠다는 마음이 있습니다. И когда Иродиана так хотела убить
Иоанна Крестителя, у него появилось желание, надо его беречь, надо защищать его. 또 한편으로는 딸의 소원을 많은 사람들 앞에서 들어주기로 맹세한 것을 지켜야 되는 마음이 있습니다. С другой стороны, он должен сдержать свое слово данной пачерице, что сказал перед всеми людьми. 이 두 가지 앞에 지금 헤롯은 갈등하고 있습니다. И вот именно Херод и царь Ирод находится именно на распутье из двух этих. 그래서 자신의 명예와 채통 때문에 헤롯은 자신의 신하에게 요한의 머리를 베어 가지고 오라고 말합니다. Чтобы не ущемлять свою славу, свое положение, он сказал своему подчиненному принеси голову Иоанна Крестителя. 그 신하는 나가서 요한의 목을 베고 쟁반에다가 그 머리를 가지고 옵니다. Конечно, этот самый подчиненный пошел, он принес голову Иоанна Крестителя. 이 본문을 통해서 우리는 도전하는 게 무엇입니까? И какой же вызов дает сегодняшний текст нам? 세례 요한은 세상의 불의를 외면하지 않고 옳고 그름에 분명하게 지적합니다. Иоанн Креститель именно явно указывает правду от неправды. 세례 요한은 하나님의 사람으로서 사람들에게 그 잘못을 분명하게 지적하고 회개를 촉구합니다. Как Божий человек, Иоанн Креститель, он указывает именно неправоту или грех народа и призывает к покаянию. 헤롯은 세례 요한이 자기를 공개적으로 비판했지만 그의 말이 틀리지 않았다는 것을 알고 그 소리를 달게 들었습니다. Ирод прекрасно знал, что правду сказал сам Иоанн Креститель, и поэтому он именно с удовольствием слушал его совет. 자신이 잘못했음을 인지하는 모습입니다. Это говорится, что он признавал свою вину. 하지만 그는 자기 잘못을 회개하지 않았습니다. Но он не покаялся в своем преступлении. 자기 잘못을 돌이키지 않습니다. Он не отошел от своего преступления. 자신의 행위를 고치지 않습니다. То есть он не исправлял свою ошибку. 말씀 앞에 찔림은 있지만 그 찔림 앞에 순종하지 않습니다. То есть чувствует угрызение совести перед словом, но не повиновался повелению этого слова. 그렇다고 자신의 잘못을 비판한 세례 요한을 죽이지도 않습니다. И, с другой стороны, он не убивает Иоанна Крестителя, который критиковал его вину. 이런 세례 요한의 모습이 우리의 모습 아닙니까? А вот образ Иоанна Крестителя не является нашим образом. 우리들의 모습이 이러지도 저러지 못하는 그 중간에 늘 갈등하고 있는 거 아닙니까? Мы тоже иногда находимся на распутье. Не можем и то принимать, не можем отказаться от другого. 헤롯은 어쩌면 완전한 악인도 완전한 의인도 아닌 그 중간에 애매한 태도로 살아가고 있습니다. Царь Ирод не был таким настоящим именно злодеем, не был и праведником, но он находился именно в середине, нейтралитетном состоянии. 박쥐처럼 빛에 속하지도 않고 어둠에도 속하지 않은 그 중간에 애매하게 살아가고 있는 것입니다. Как летучая мышь не находится на свете, не находится и в полном темноте, живет именно в середине. 헤롯 안티파스의 마음의 중심에는 진리에 대한 두려움과 경외심이 있었습니다. А у Антифата было именно в сердце страх именно к истине. 하지만 그 행동에는 아무런 변화가 없습니다. А в его поведении не было никакого изменения. 그래서 결국 악의 도구가 되었습니다. И в результате он стал орудием зла. 헤롯이 악의 도구로 전락한 이유는 어디에 있습니까? В чем причина, что царь Ирод стал именно орудием зла? 그것은 진리가 삶으로 연결되지 못했기 때문입니다. Потому что истина не была связана с жизнью. 진리는 알아도 옳은 것은 알아도 삶으로 살아내지 않았기 때문입니다. То есть знает истину, знает, что где правда, но он не жил по этой истине. 진리가 삶으로 연결되지 못하면 죄가 삶을 지배합니다. Если истину не будет применять в своей жизни, жизнь становится орудием для зла. 악이 그 삶을 지배하게 되는 것입니다. То есть зло будет именно руководствовать над этой жизнью. 사탄의 먹이가 되고 밥이 되어 사탄에게 이용당하게 되는 것입니다. Вы будете именно кормом сатаны, и сатана будет воспользовать вас. 오늘날 우리는 예수님에 대하여 어떻게 반응합니까? А мы как реагируем на Иисуса? 예수님의 말씀에 대해서 어떻게 반응합니까? Как вы реагируете на слова Иисуса? 진리에 대한 두려움과 그리고 경외심이 있다 해도 삶과 행동으로 반응하지 않는다면
우리도 어느 순간에 하나님의 진리가 아닌 죄의 방향으로 나아갈 수 있습니다. Хотя вы будете именно бояться истину, хотя вы знаете свою ошибку, но если вы не будете исправляться и будете поддаваться своему чувству, вы станете орудием в руках зла. 하나님의 말씀, 그 진리 앞에 순종으로 반응해야 합니다. Мы должны именно повиноваться словам Божьим, которые являются истиной. 마음에만 간직하고 갈등만 해서는 안 됩니다. Мы не должны только в сердце держать и чувствовать разногласия в своем сердце. 세상은, 사탄은 우리를 가만두지 않습니다. Запомните, что сатана нас не оставит. 끊임없이 우리를 공격합니다. Постоянно он нападает на нас. 따라서 악에게 빌미를 주어서는 안 됩니다. И никогда не должны повод давать злу. 작은 악이라도 허용하거나 빈틈을 보이지 않아야 합니다. Даже перед малейшим злом вы не должны отступать, и не должны показать свое именно разногласие. 하나님의 말씀을 묵상하고 그 말씀대로 늘 순종하도록 기도해야 합니다. Вы должны молиться, чтобы размышлять Слово Божие, и перед Словом Божьим повиновались со смиренной душою. 그 말씀대로 살려고 몸부림쳐야 합니다. То есть вы должны именно изо всех стараться жить по Божьему Слову. 때때로 그렇게 살아내지 못하면 주님, 내가 다시금 살고 싶습니다. 다시금 주님의 말씀대로 살고 싶습니다 하며 기도하며 그렇게 주님께 나아가야 합니다. Даже порою не можем жить по Божьему Слову. Вы должны молиться: Господи, я хочу жить по Твоему Слову, помоги мне. И должны жить по Слову Божьему. 우리 주님은 우리의 연약함을 아십니다. Господь прекрасно знает наши немощи. 우리의 연약함을 도우십니다. Он всегда помогает нашей немощи. 우리를 온전히 구원을 이루어 가실 줄 믿습니다. Мы верим, что Господь обязательно совершит спасение. 어찌하든지 마음과 행동이 일치하는 제자의 삶을 살아내시는 저와 우리 모두 되시기를 주님의 이름으로 간절히 축원합니다. Именем Господа искренне благословляю и желаю, чтобы и я, и вы всегда вы жили по Божьему Слову. Всегда мы могли восторжествовать над своим чувством. 아멘. 예수님의 이름을 위해 살았던 제자의 삶은 어떠한 결과를 낳았습니까? Какой же результат принес жизни учеников, которые жили по Слову Божьему, провозглашая Его имя? 6장 13절 말씀에 보면 많은 귀신을 쫓으며 많은 병자를 고쳤다라고 말씀합니다. В 613 стихе написано: изгоняли многих бесов и многих больных, мазали маслом, исцеляли. 예수님의 이름으로 사역했더니 예수님의 이름을 위하여 살았더니 자기 자신을 통하여 놀라운 역사가 일어났다는 것입니다. То есть они именно служили именем Иисуса, провозглашали имя Иисуса, и вот имя Иисуса именно проявило много знамений и чудес. 여러분, 저와 여러분에게도 주님의 이름으로 살고자 한다면 주님이 우리를 통하여 역사하실 줄 믿습니다. Я и вы, если мы желаем жить во имя Иисуса, то Господь именно проявит и вам, и мне много знамений и чудес. 나 같은 자를 통해서 주님이 무슨 일 하겠어라고 의심하지 마십시오. Никогда не сомневайтесь, да Господь что сделает со мной такой немощной? 나이 먹고 늙었다고 해서 당해서는 안 됩니다. Никогда вы не должны именно себя унижать, что я в возрасте, что я ничего не могу делать. 우리에게 능력이 있는 게 아니라 주님에게 능력이 있습니다. Не у нас есть сила, а сила в Иисусе. 아멘. 누가복음 10장 1절에 보면 우리 말씀 보겠습니다. От Луки 10:1 стихе написано. 누가복음 10장 1절에 보면 주께서 따로 70인을 세우사 친히 가려고 하는 동네에 둘씩 전도행을 보냅니다. После всего избрал Господь и других 70 учеников и послал их по два пред лицем своим во всякий город и место, куда сам хотел идти. 그러고 나서 그 제자들이 다시 예수님께로 나와서 무슨 일을 하겠는지 보고하는 내용이 있습니다. А после этого ученики пришли к Иисусу и докладывали, что случилось с ними. 누가복음 10장 17에서 20절입니다. От Луки 10, 17 по 20 стихах написано. 요건 같이 읽어봅시다. Давайте все вместе будем читать. От Луки 10 глава, 17 по 20. 누가복음 10장 17에서 20절. Все вместе читаем.
Нашли? 네, 같이 읽겠습니다. 70인이 기뻐하여 돌아와 이르되 주여 주의 이름이면 귀신들도 우리에게 항복하더이다. 예수께서 이르시되 사탄이 하늘로부터 번개같이 떨어지는 것을 내가 보았노라. 내가 너희에게 뱀과 정갈을 밟으며 원수의 모든 능력을 제어할 권능을 주었으니 너희를 해칠 자가 결코 없으리라. 그러나 귀신들이 너희에게 항복하는 것으로 기뻐하지 말고 너희 이름이 하늘에 기록된 것으로 기뻐하라. 아멘. 제자들이 나가서 예수의 이름으로 선포하니까 귀신들이 하늘에서 두두두두 떨어졌다는 것입니다. И говорится, что ученики провозглашали имя Иисуса, и бесы падали с небес. 제자들이 예수의 이름으로 선포하니까 귀신들이 항복했다는 것입니다. То есть это говорится, что когда ученики провозглашали имя Иисуса, бесы сдались. 너희들을 감히 그 누가 해칠 자가 없을 것이라고 말합니다. Сказано, что никто не может стоять против вас. 예수님께서 그렇게 말씀합니다. Иисус так сказал. 너희에게 귀신들이 항복하는 것으로 기뻐하지 말고 너희 이름이 하늘에 기록된 것으로 기뻐하라 말합니다. Он сказал, не радуйтесь тому, что бесы повинуются вам, а радуйтесь тому, что ваши имена написаны в Царстве Божьем. 우리가 예수의 이름으로 살아갈 때 우리의 이름이 하늘에 기록되는 줄 믿습니다. Когда мы живем именем Иисуса, наши имена уже записаны в Царстве Божьем. 아멘. 우리가 예수의 이름으로 우리가 말을 하고 예수의 이름으로 우리가 행동하는 그 모든 것으로 우리의 이름이 하늘에 새겨진다라고 말씀합니다. Говорится, что если мы будем говорить во имя Иисуса Христа, когда мы будем действовать именем Иисуса Христа, наши имена записаны в Царстве Божьем. 교회 바깥에 나가서 집에서나 여러분의 일터에서 여러분들이 예수의 이름으로 살아갈 때 여러분의 이름이 하늘에 새겨진다라고 말하는 것입니다. Говорится, что даже на улицах, даже на работе, в семье, если вы будете провозглашать имя Иисуса и будете проявлять силу Иисуса Христа, то ваши имена будут записаны в Царстве Небесном. 예수님의 제자들은 예수의 이름을 드러내는 삶을 살았습니다. Ученики Иисуса жили именно провозглашая имя Иисуса. 그랬더니 하나님의 나라의 귀한 도구로 사용되는 놀라운 일들을 경험했습니다. И они именно испытали дивные деяния Царства Божьего. 인간 역사의 기록에 이름이 오르는 것보다 하나님 나라의 구속 역사의 이름이 올라가는 것이 더 귀한 줄 믿습니다. Самое важное и самое ценное, чтобы ваши имена не были записаны в человеческой истории, а ваши имена были записаны в Царстве Божьем. 하나님의 심판대 앞에서 이정현 이름을 부를 때 우리 주님이 이정현이는 내가 안다 라고 말하는 것을 기대합니다. Я надеюсь, когда я предстану перед судилищем Божьим, и когда будет назвать имя мое Иджоньон, и Господь скажет, я его знаю и записал его имя. 심판대 앞에서 우리 주님이 하나님의 나라를 위하여 헌신한 이정현이를 내가 안다. Перед судилищем Божьим Господь провозгласит, я знаю Иджоньон, который жил ради Царства Божьего, который провозглашал мое имя. 내가 그를 인정한다. 내가 그를 보증한다. 우리 주님이 그러기를 소원합니다. Я желаю, чтобы Господь сказал, я его признаю, я свидетельствую о нем. 우리 모두 다 언젠가는 주 심판대 앞에 섭니다. И все мы когда-то предстанем перед судилищем Божьим. 그때 우리 하나님이 내가 너를 안다. 내가 너를 안다. 라고 인정하는 우리 모두 되기를 소원합니다. И желаю, чтобы на этом судилище Господь сказал, я тебя знаю. Желаю, чтобы всех Господь запомнил вас. 여러분 인생 어떻게 살았습니까? А вы как прожили жизнь? 여러분 인생 어떻게 살아가고 있습니까? А как живете в настоящее время? 호랑이는 죽으면 가죽을 남기고 사람은 죽으면 이름을 남긴다고 했습니다. Написано, что говорится, что тигр после смерти оставляет шкуру свою, а человек имя свое. 여러분의 이름을 남기는 게 아니라 예수의 이름을 드러내는 자들이 되기를 소원합니다. Желаю, чтобы вы не свое имя оставили, а провозглашали имя Иисуса, чтобы люди знали об Иисусе. 그 예수의 이름을 드러내는 인생이 되기를 소원합니다. Желаю, чтобы в своей жизни всегда именно гласили имя Иисуса. 남은 생애 동안 그 예수의 이름이 나를 통하여 드러나기를 소원합니다. Желаю, что остаток жизни, в своей жизни, вы гласили имя Иисуса. 그래서 여러분의 이름이
하늘에 새겨지기를 주님의 이름으로 축원합니다. Именем Господа благословляю, что ваши имена были написаны в Царстве Божьем. 아멘. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 아버지, 이곳에 주님의 핏값으로 사시는 주님의 사랑하는 영혼들이 있습니다. Отец Небесный, на этом месте находятся Божьи дети, которые Господь выкупил своей кровью. 지금까지 인생을 살아오면서 내 이름을 위해 살아왔다면 용서하여 주옵소서. Если до нынешнего дня они жили ради своего имени, Господь, прости нас. 이제 주님의 이름을 드러나게 하는 주님의 제자로 살게 하여 주옵소서. Помоги, чтобы в дальнейшем мы жили учениками Твоими, именно провозглашая имя Твое. 인생 끝자락에 후회하는 인생 되지 않게 하여 주시고 Господь, помоги, чтобы в конце своей жизни мы не сожалели за прожитую жизнь. 나의 인생을 통하여서 주님 영광 받아 주시옵소서. Через мою жизнь, Господь, прославься. 우리 주님이 내가 너를 안다라고 인정받는 그러한 인생 살게 하여 Помоги, 주시옵소서. чтобы мы жили, чтобы Господь признал, я Тебя знаю. 그리하여 우리의 이름이 하늘에 새겨지게 하여 И 주시옵소서. помоги, чтобы наши имена были записаны в Царстве Божьем. 그것으로 기뻐하는 우리 되게 하여 И помоги, чтобы 주시옵소서. мы могли радоваться тем, что мое имя написано в Царстве Божьем. 감사드리옵고 예수님의 이름으로 기도합니다. Благодарим и во имя Иисуса молимся.